10 schnell Froen un de Generol Thull, Wat ass eng wichteg Saach, déi een duerch d'Arméi fir d'Liewe léiert? Dat allerwichtegst wat een duerch d'Arméi léiert, heescht iwwert seng Grenze kënne goen. Wat ass dat flottst doru Generol vun der Lëtzebuerger Arméi ze sinn? Datt ee mat villen interessante Leit zesumme kënnt. A wat ass am mannste flott? Datt een heiansdo op Reuniounen ass an och op Veranstaltungen, Representatioune mat vill Smalltalk a wéineg Output. Wat ass déi wichtegst Charaktereegeschaft, déi een als Zaldot muss hunn? Widderstandsfäegkeet. Et muss een awer och propper, éierlech a kämpferesch sinn. Wat ass déi längst Zäit, déi Dir bis elo hutt missen ouni Schlof auskommen? 45 Stonnen. Wann Dir ee Lëtzebuerger kéint fir eng Woch Training op de Bierg schécken, wee wär et? Iergendwéi een, dee guer net an der Arméi wëllt sinn, fir e vläit iwwer dee Wee ze.